Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta. Mansai balga las ni rohanta di botari on. Tung mansai singkop ulaonta mulai sian na sogotan sahat tu botari on. Tiur ari tung denggan sude, mauliate ma di Tuhanta. Di hamu edanami, suang songon i amang baonami. Mauliate eda amang dipasahat hamu tu hami. I ma di pamasumasuon ni berenami dison. Ganjang ma tutu umurmuna amang, suang songon i nang di ho eda. Lam tamba-tamba ma las ni rohamuna tu joloan ni ari on marhite berenami dison. Sai intor hatop ma tutu berenami on annon dililiti andorna asa intor marpahompu marnini marnono hamu sahat tu ujungna. Jadi i ma sidohononku sahali nari, mauliate dipasahat rohanami. Tung pe edangku amang bao, nian lima hami ibotomuna. Alai ala di angka na masa on amang, on ma hami na boi mewakili, so tung dia roham da edangku, so tung lungun roham. Antusi ma par-Bandung, suang songon i par-Jakarta dohot par-Medan. Jadi hami ma mewakili dison, dipasahat nasida do, nang dikirimhon nasida do songon ulos laho tu berenami on annon, las ma dagingna manjalo i da edangku da amang bao. Jadi i ma jolo tu hamuna, di hamu berengku, si Jo sama si Adit. Sangat bersukacita kita hari ini ya bere ya. Semua rangkaian pemberkatan nikah ini dari mulai pagi sampai sore ini sungguh luar biasa kasih Tuhan kepada kalian. Begitu jugalah tadi dengan firman Tuhan yang telah kalian dengarkan di gereja. Jadikanlah itu bere menjadi sandaran hidup kalian ya. Hiduplah kalian sebagai anak-anak Tuhan yang tetap menjadikan Tuhan Yesus sebagai kepala keluarga, sehingga rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang berbahagia. Di dalam rumah tangga itu bere, tidak ada yang tamat, selalu belajar dan belajar. Pandai-pandailah kalian ya bere ya. Percaya nantulang, percaya tulang, apalagi si Adit sudah pernah kita ketemu sebelumnya ini. Tung mansai burju do ho amang. Burju do ho annon nang tu berengki. Suang songon i do di ho Jo. Kau begitu baik, begitu santun sama orang tua, sama tulang. Teruslah begitu ya inang ya. Jadilah ibu rumah tangga yang mampu, yang kuat, yang tangguh. Kita ibu-ibu ini di dalam keluarga banyak cobaan. Tapi kalau kita bersandar kepada Tuhan, kalau kita curhat kepada Tuhan dalam setiap pergumulan kita, renungkan, pahusor-husor di bagas roham, molo tung adong angka ro masalah di tonga-tonga ni keluargam, dungkon ni annon dapotmu ma jalan keluar yang terbaik yang diberikan oleh Roh Kudus sama kamu, ya inang ya. Sekali lagi, jadilah ibu rumah tangga yang tangguh, yang bisa membawa rumah tangga ini ke dalam pemeliharaan Tuhan. Begitu juga dengan si Adit ya. Tetaplah kalian rajin ke gereja, seperti kata Eda tadi, seperti kata Mama, rajin tu parhobason, rajin tu paradaton. Dari situnya kalian nanti belajar, belajar, sehingga rumah tangga kita, rumah tangga kalian menjadi model, menjadi patron bagi pasangan-pasangan yang muda. Ya, ya bere ya. Kami dari Bengkulu nanti mendengarkan kabar kalian, kabar baik. Singkop ma las ni rohanami, ndang sia-sia hami loja haroronami sian Bengkulu, molo hubege hami do barita rumah tanggamuna, barita na denggan da bere da. Sahali nari, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Tuhanlah yang menjadi kepala keluarga di tengah keluarga kalian. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Jadi, pinasahat ma tu hamu na dok hamu sate saotik tandana na ro hita. Gabe tulang. Marlas ni roha do tong, i ma ala marlas ni roha do hamu sadari on, i ma pahompunami manjalo pasupasu parbagason. Alani i amang boru, parjolo hita tongtong mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, sai Tuhanta ma mamasumasu hamu, jala nang songon i tu pahompunami. Na dua, tongtong dipasupasu Tuhanta hamu di parrumatanggaonmuna, gabe ma hamu sirumah tangga na sitiruon, tarlobi ma di jolo ni Tuhan. I ma na boi sidohononnami sian tulangmuna Hutabarat, horas jala gabe ma di hita saluhutna, boti ma. Gabe tulang. Ya, jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu hasuhuton, mangalean partingkian tu hami. Parjolo ma ra hupasahat hami hatanami tu pahompunami na dua. Mauliate ma ompung, hami dison sian tongatonga ni marga Silitonga. Marga Silitonga itu boleh dipanggil ompungmu, mamaknya mamak itu boru Silitonga. Itulah hubungannya. Jadi na naeng sipasahatonnami tu ompungnami na dua dison, hanya satu ompung. Jadilah gabe ina sipanganju. I ma na parjolo. Nang songon i do tu pahompu baoa. Gabe ma ama sipanganju. Sipanganju on, bahasa Indonesia ni on, boha ma naeng dohonon? Membuat hati. Mengayomi. Penurut. Ndang gabe sianjuon. Ndang gabe sianjuon. Ndang pola sisuguton angka roha. Artina disi pahompu, margogo ma hamu saling mengalahkan diri. Patutoru dirina tarlumobi di adopan ni Debata, asa gabe denggan rumah tanggamuna. Molo hami sian tongatonga ni ompungmu mansai las situtu rohanami di ulaonmuna on, jala tangiang do sipasahatonnami tu Amanta Pardenggan Basa i, anggiat lam dipasupasu, dilean sangkapna na uli na denggan tu hamu na dua. Asa songon na didokkon ni situatua ma pasahatonnami tu hamu pahompunami. Pinatingkon hujur ma inna di topi ni tapian. Tusi hamu pahompunami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Nang songon i do tu hamu, santabi amangboru, maramangboru ma jo apala di tingki on. Las rohanami di gokhonmuna, sahat hami tutu boaboamuna tu hami tulang rorobotmuna sian marga Silitonga. Otik do sidohononnami, las ma roham. Amangboru, moru ma tanggung jawab taringot tu angka gellengta. Anggiat ma tutu sai ganjang umurmuna tu angka ari na mangihut. Asa songon na didokkon ni situatua ma dohononnami tu hamu amangborunami dohot namborunami. Andor halumpang ma inna dibaen togutogu ni lombu, mamboan sahat tu lago hambiri. Sai ganjang ma umurmu amangborunami nang borunami, paihutihut tu pahompu sahat ma tu na marnini. Nang songon i do di ulaonta di tingki on. Nunga sahat be tutu ulaonta. Di na laho pasahathon nasida marhite bagas joro ni Tuhanta i, sahat ma tu panggabean, sahat tu pangurupion, sahat sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean. Nunga sahat tutu pahompunami mambaen sada rumah tangga na baru, sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata silehon tua, saluhutna ma hita diparorot. I ma na boi hupasahat hami sian tongatonga ni tulang rorobotmuna marga Silitonga. Boti ma. Mauliate ma di hamu tulang rorobotnami. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa, di berenami, nang di hasuhuton paranak dohot parboru. Mauliate ma di ontanganmuna, di las ni rohamuna, di las ni rohanta di bagasan sadari on. Lumobi di hamuna berenami hasuhuton parboru, martamba ma las ni rohamuna, i ma di naung manjalo pamasumasu parbogason na imbaru, pahompunami sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Dibahen i, asi ma roha ni Tuhanta pangidoannami sian horong ni bona tulangmuna, Simorangkir dohot hulahula marhahamaranggi Simorangkir, sada hata ma hami. Anggiat ma lam ditambai Tuhan hahipason di hamuna, ditambai ganjang ni umur, ditambai nang angka pasupasuna. Martamba ma las ni rohamuna tu joloan ni ari on. Songon i ma di hamuna, berenami nang pahompunami. Di pahompu kami berdua, pertama sekali ompung mengatakan selamat berbahagia. Semoga menjadi keluarga yang senantiasa diberkati Tuhan sampai Tuhan yang memisahkan. Pesan dari ompung, khotbah yang dari pendeta, bahwa hanya Tuhan yang harus kita andalkan dalam keluarga. Nga mansai godang nangkaningan i dipasahat parjamita, naposo ni Tuhanta, anggiat ma tutu pos tu rohanami tangiangnami sian ompungmuna Simorangkir. Anggiat ma Tuhanta tongtong na mamasumasu hamuna di parrumatanggaonmuna. Tuhanta tongtong na mangaramoti, Tuhanta na mangalehon sada ni roha dohot angka holong na mansai balga dope pasahaton ni Tuhanta, lumobi nang pasupasu ni di paraenakhonon tu joloan ni ari. Jadi, selamat berbahagia ma di pahompunami, anggiat ma keluarga situruon hamu tu joloan ni ari, keluarga yang menjadi berkat, diberkati Tuhan dan menjadi berkat di mana pun berada. Doa ompung, semoga menjadi keluarga yang selalu disertai Tuhan. Songon na nidok ni situatua ma dohononnami, dangka ni arirang ma peak di tonga onan, badanmuna ma na so jadi siurang, tondimu ma tongtong masigomgoman. Tumbur ni pangkat ma tu tumbur ni hotang. Tu dia pe hamu pahompunami mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan angka pansamotan. Asa sahat solu sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Sahat ma pasupasu ni Tuhan i di hamuna keluarga ni pahompunami tu joloan ni ari on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Songon i ma hata na boi pasahatonnami sian bona tulangmuna Simorangkir dohot hulahula marhahamaranggi. Boti ma. Ma di undangan ni keluarga ni amangborunami dohot namborunami. Na parjolo pasahatonnami hata tu berenami. Bere, ini tulang kalian dari Punguan Simanjuntak Sitolu Sada Ina se-Kota Batam. Pesan dari tulangmu, apa yang sudah dipersatukan Tuhan tidak dapat dipisahkan siapa pun kecuali maut. Percayalah kepada Tuhan, peganglah kata-kata firman Tuhan yang sudah mengikat bere kami berdua. Jalanilah rumah tangga ini dengan mengandalkan Tuhan. Kami percaya dan berdoa kiranya keluarga bere kami diberkati Tuhan secara luar biasa. Untuk amangboru dohot namborunami, tetap kita berdoa kepada Tuhan, kiranya penyertaan Tuhanlah yang akan menuntun rumah tangga bere kami ini, keluarga amangboru, namboru kami, disertai Tuhan, diberkati Tuhan luar biasa. Doa kami, Punguan Simanjuntak, senantiasa untuk keluarga amangboru, namboru kami. Atas nama Punguan Simanjuntak Sitolu Sada Ina, mengucapkan selamat dan turut berbahagia atas pernikahan bere kami. Tuhan memberkati. Mauliate di ketua. Sian RSS, husimpuli ma sian hita. Mauliate, mauliate ma di Tuhanta. Di ho namborungku, amangboru. Balga do rohangku. Roha ni punguan di naung manjalo pasupasu ibotongku dohot laengku, berengku. Kalau sekarang kau panggil tulang sama aku, Jonna, jangan panggil abang lagi. Huparorot do 3 taon on. Artina hami sian hulahulam, amangboru dohot namboru, mambuat tangiang, molo pe hupasahat hami ulos annon, dalannami ma on pasahat tangiang tu Tuhanta, asa dipasupasu Tuhan, i ma ibeberenami na dua on. Andor alumpang ma togutogu ni lombu, artiti ma togutogu ni horbo. Nangnang ma ho namboru dohot amangborungku saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma dohononku di ho namborungku dohot di kalian berdua, Tambunan dengan kau Johanna. Komitmen pernikahan itu harus kau pegang, Dek. Ya. Martin Luther di ATM kedua itu ada komitmen pernikahan, mereka bukan dua lagi melainkan satu, yang dipersatukan oleh Allah tidak dapat dipisahkan manusia. Asa dangka ni arirang ma beak ni tongaonan, badanmuna ma na so sirang, tondimuna marsigomgoman. Da ito da, di kau lae, ya. Songon i ma hata sian hami, adong do anggaran hupasahat hami. Sian RSS, dipasahat ma annon ketua RSS, sian wilayah dohot sian Kota Batam, adong do huboan hami anggaran. Asa dohononnami ma, tintin ma na tinompa, hodong na i ma res ni ruma, tung songon i pe na hupatupa hami, silas rohanami sian punguanta, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Happy wedding ya. Ito, tangkas tangiang do sian hami sude horong ni hulahula. Songon na nidok ni situatua, dipantikkon hujur di tonga ni balian. Angka hatanami na uli sian horong ni hulahula, tangiang do i laengku dohot ito. Anggiat ma hamu tutu tu joloan ni ari on siganjang umur, sahat tu na saur matua, sahat tu na mangiringiring pahompu, i ma tu hamuna. Jadi tu hamu, berengku, Tambunan, hami ma apala keluarga, tangkas hudokkon tu tulangham nuaeng bere, nga dohonon tu keluarganami, holan sada do intina. Ndang tarpasangap unang pinalea, i ma hami sakeluarga, asa ingot hamuna i. Ndang tarpasangap unang pinalea. I ma di hami, jadi i ma sidohononku di hamuna, sisada tahi ma hamu, sisada oloan. Nangkining nga dipasahat simatuam, mandar hela. Marsogot molo marulaon hami angka horong ni hulahula, parhobas ma ho, pangkeonmu ma i marlopes. Da, ingoti, hupaima hami hamu, hita ma di Batam on. Bolon ni on, ampara do lingko sian Lampung do on, dilojongi hamu tuson. Ate, da? Mauliate ma. Jadi songon i ma di hita saluhutna, tarlumobi di hamu horong ni laenami si Tobing. Di angka tantena, adong do tantena piga ro, ndang sempat manuhor kado. Jadi tung pe dijalakhon annon tu bere niba on, naung kado ma i ate. Asa las ma rohamuna. So tung dia-dia rohamuna, alana adong do sian Medan, adong sian Jakarta, adong sian dia nuaeng angka tantena on. Las ma rohamuna, ho ma manuhor bere ate. Da, nga idokkon angka tante. Mauliate ma di hita saluhutna. Jala ulos pe dibuat tulang do ulos si torop rambu, jala ulos na ganjang, asa ganjang ma tutu umurmuna. Jala torop ma pinomparmuna. I ma sian hami horong ni hulahula. Ndang pola ganjang be dohononku di hamuna, mauliate, horas jala gabe ma di hita saluhutna. On pe amang pandenami. Rajanami. Molo pe tung holan jalang tangan manjalang hami laho manompa hamuna rajanami. Ndang sundat pulun ia so paldia, Ndang sundat uhum ia so sadia. Las ma roha ni dagingmuna, las ma roha ni tondimuna raja nami manjalosa. I ma na boi tarpasahat hami maradophon hamu hulahula nami. Sian ginjang sahat tu toru, boti ma. Gabe ma jala horas, anggo hami nga las roha nami lae disi. Nga las be roha nami. Holan hubereng minar bohi ni ibotongku dohot laengku. Nga las be roha nami. Mauliate ma, gabe jala horas ma. Gabe jala horas. Di hamu amang pande nami. Gabe ma, gabe. Ala parsidimpuan do nuaeng on. Ni on, inong ni berengkon sian hami an. Baen hamuna ma, diboto hamuna do lagu Na Riangriang i sian Sidimpuan i nang i, nangkin diendehon hamuna do hubege i. Na riangriang na i baen hamu. Gabe ma, gabe. Keta bo, i do lae. Ah, keta bo, inna laengku Sitorus do. Na uli raja nami. Keta bo, keta bo, keta bo donganku Sidimpuan, musim di salak saonari di sidong, tonggi-tonggi saponsa hita bo. Musim di salak saonari di sidong, tonggi-tonggi saponsa hita bo. Tusi do, tusi do, ro do bujing-bujing i tu pongkengan, jenggar-jenggar sude, jenggar-jenggar do, jogi-jogi sude, lago-lago, jeges-jeges sude, jenggar-jenggar do, jogi-jogi sude, lago-lago. Ile baya, di dia muna baya bai ho. Ile baya, tabo begeonta bo. Tusi do, tusi do, ro do bujing-bujing i tu pongkengan, jeges-jeges sude, jenggar-jenggar do, jogi-jogi sude, lago-lago, jeges-jeges sude, jenggar-jenggar do, jogi-jogi sude, lago-lago. Tusi do, tusi do, ro do bujing-bujing i tu pongkengan, jeges-jeges sude, jenggar-jenggar do, jogi-jogi sude, lago-lago, jeges-jeges sude, jenggar-jenggar do, jogi-jogi sude, lago-lago. Ile baya, di dia muna baya bai ho. Ile baya, tabo begeonta bo. Keta bo, keta bo, keta bo donganku Sidimpuan, musim di salak saonari di sidong, tonggi-tonggi sude saita bo. Musim di salak saonari di sidong, tonggi-tonggi saponsa hita bo. Pos ni uhur ma i manaboto, manadingkon au songon na rugi idungku mambu, marningot janji na salpu, on tene boto. Pos ni uhur ma i manaboto, manadingkon au songon na rugi idungku mambu, marningot janji na salpu, on tene boto. Pisongku do pisomu, piso mambikbik tobu, on tene boto. Siholhu do siholmu, sihol laho mardomu, on tene boto. Pos ni uhur ma i manaboto, manadingkon au songon na rugi idungku mambu, marningot janji na salpu, on tene. tulang nami. Ai ndang maridi au, ia tu so adong bongkor-bongkor, on tene boto. Ai ndang mangoli au, ianggo so tu boru tobing rap ni doktor, on tene boto. Pos di uhur ma iba boto, manadingkon au songon na rugi iluku mambu, marningot janji naung salpu, on tene boto. Na suan ma timbahon dua gantang sadari, on tene boto. Na uba pangalahon ulam songon sapari, on tene boto. Pos di uhur ma iba boto, manadingkon au songon na rugi iluku mambu, marningot janji naung salpu, on tene boto. Hutagar ma Baritamin. Sibirong-birong. I do, baen, baen, cak. I do, on ma ibana. Antong jumparas ma i tina, tentang merana, ras piring manggisku. Agi di kuto aku senemas, gaga pelaku, terbelas pandu, oh piring manggisku. Tarban sempurna uhurku bandu, lagi lambeli, guraku pusuku. Andalan ma ku biar-biar, turis kacata, surak-surakku, oh piring manggisku. Oh tuna, ndang di au borumi, oh, na mokmok i, sibirong galot i. Birong galot, birong galot, oh birong galot, birong pe ho ito, alai manis do, manis pe ho ito, alai seksi do, seksi pe ho ito, seksi konsumsi. Ih, tapahinsa ma, tapahinsa. Tarban sempurna uhurku bandu, lagi lambeli, guraku pusuku. Amang ku biar-biar, turis kacata, surak-surakku, oh. Holan boti. Di Bamboleo. Pohon beringin cabangnya lima, tempat bermain si anak dara. Pohon beringin cabangnya lima, tempat bermain si anak dara. Biarin digigit kita berdiri, jangan-janganlah dibawa pulang. Biar digigit, biar digigit, jangan diganggu. Jangan-janganlah dibawa pulang. Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Oh, Adinda. Oh, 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 Adinda, abang sayang kepadamu. Oh, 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 Adinda, abang datang menjemputmu. Oh, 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 Adinda, abang sayang kepadamu. Oh, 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 Adinda, abang datang menjemputmu. Mau menari bermain-main, burung kenari bermain-main, daripada kepala pusing, di sini sambil kita menari. Daripada membuat pusing, marilah kita menari. Oh, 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 Adinda, abang sayang kepadamu. Oh, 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 Adinda, abang datang menjemputmu. I do, ai ma tongon. Ai ma tongon.